Malam, dunsanak ciek, welcome back to my channel, Reni Mawar. RHENY Mawarnya pakai D, jangan lupa subscribe, like, and share, dunsanak. Kalau baso rancaknyo, subscribe, like. Kito bacarito ni sanak, tentang awak ka mambahas tentang apo lah. Anak-anak kini nan baonda, nan kancang-kancang bantuak ayahnyo, nan punyo jalan ko sanak ah. Ndak tahu doh apo balantak jo kini, sia nan ka seso. Hah, kan itu nan ka babahas kini sanak, cek ayahnyo, kok ado angok balabiah di rumah, mungkin gak tidak ni banyak nasinyo. Jadi kito akan membahas anak-anak nan mangkek onda kancang-kancang. Tanyo ko ah. Hah? Kok tajilantang langsuang mati, dikubua urang. Langsuang mati, ndak ado paniang sabulan 2 bulan tu nan manangih urang. Nan bedonyo geger utak, patah-patah. Ka jadi ai duit wak lai, kalau kawan baitu, nan kecek bana ka dunsanak. Iyo. Yo, gini, sanak Nicip. Selamat bergabung yo di welcome back to my channel, Reni Mawar, RHENY Mawarnyo pakai D, jangan lupa subscribe. Iko yang manonton ko sakali subscribe tu. Ado tando loncengnyo dia, guys. Jadi pas Nicip live nyo ditakan tanda lonceng sanak. Jadi kalau live di YouTube yo sanak, tahu sanak tu. Sakali wak live di YouTube. Dulu iklan yang ko pado live-live di Facebook dengan di Instagram kan, siko ko wak cubo lo live sanak, bagi sanak yo. Ka singa namonyo tu ni, ka singa-singa namonyo tu iyo. Ka apo-apo namonyo tu. Oh, nak ka singa-singaan doh. Kalau urang bapaja model tu nak ka singa-singaan doh. Ka birak-birakan. Terima kasih. Nganyo mapo mangkek onda sakancang-kancang nan dikaja tu kok mangaja sumbayang mugarik, ndak ado ko ndak ado ge doh. Wah, lantak urang ko awak. Malam Nicip. Iyo, Ade Putra. Selamat malam, Ade Putra. Share lah ko yo. Share. Bukan undang lo, sedang live. Tu anak-anak mandaftar wak jadi pembalap bana, ado sirkuit tu, ado jalan khususnyo. Dak di jalan raya, tapi jalan raya ko do banyak lo nyawa urang nan ka taniayo gara-gara live pun sanak. Alai terang ah tu, pak duo anak bujang. Sip Nicip. Yo di-share kini yo, di-share lah yo. Den share lo dulu. Ka singa-singa ni ka birak-birakan. Amak ka dibagikan, simpan sorotan. Kami nyimpan sorotan tu nak. Mota lo di YouTube ko baa lo candu eh. Kalau di Instagram beko, paliang 1000 manonton, yang mana karancaknyo tu ah. Bara nan karado anak bujang. Sabuik kenyo. Masuak ka pakaturiak tu, wak mangkek onda, jan kancang-kancang, yo. Ha, pokok onda knalpotnyo barasing-rasingan lo. Disumpah dek urang, 40 urang manyumpah, 40 urang. Jatuah lah wak ah, cek 40 urang, jatuah tajatuah ko tu. Kadang urang nak urang sadang lalo, kai. Santai, dah tibo di tujuan tu, sampai juo di tujuan, memang awak harus, oh, kancang-kancang bana mangkek onda tu, kan nak lai mampaai itu. Kancang-kancang bana mangkek onda tu, kan nak lai mampaai itu. Tajilantang, tajatuah. Urang suah mati ko bisa dikubua, bara nan tatangih urang tu. Anan awak lantak ko urang ko ah. Urang lo keluarganyo. Nan bedo patah-patah, geger utak. Nak kan dak elok jadi, dah, dah, dah. Cak dah jawek sanak. Dak elok awak jadi, dah rusak awak jadi eh. Dak baguno iduik tu doh lah. Makan Nicip alun lai manunggu nasi, abang banyak nasi ka rumah. Share-kan lah yo, share di Facebook, boleh ditonton di urang, langsung masuak ka live, ka live den ko ah. Ah, mati lampu. Jadi ndak di Facebook, di fanpage den sajo nah banyak urang manonton tu, di siko pun tapi banyak lo. Gunonyo maambok-ambok ko ndak tahan sanak, antah guno diambok-ambok eh. Karena diambok-ambok onda tu urusannyo supayo baa awak, supayo disabuik urang pembalap. Anam pembalap, sanak pembalapnyo tu bantuak Valentino Rossi tu den kecek nona tu ah. Ko pado-pado nak ado konten di YouTube tu sanak, tu live di YouTube nak tu sanak nak. 3K urang manonton, 3000K urang nonton di YouTube tu sanak ko ah. Sudah ko manyungkah, malangek, malantak, malancua dah sanak. Tu mambaliak lampu tadi masak nasi. Jadi guys, oh, kalau nak batanyo je Nicip, dima tingga. Tingga Pasaman Barat Simpang Ampek, kalau asli Puncak Lawang, umua 33, suku Piliang, anak kaduo. Ah, laki ciek saumua iduik. Mairuak. Sanang ati knalpot lah. Apo guno knalpot yang diubah-ubah, eh? Alah, lah Nicip gadih. Nah, tu nan paralu. Dia manunggu nasi tu sanak. Abang ni pulang nyampuik nasi santa. Lancirik lah ka Piradan. Lah kana, santai mah lah, Honda tu ka tibo je nyo. Paralu ngebut kancang-kancang nak bakatuan nan tu dah. Nah, guno tu. Kok lai mulai kuciang yo banyawa banyak tu. Ha, kuah. Oh, wai. Kama abang ni, Cik? Abang ni, Cik, pai manjapuik nasi, pulang nasi. Ah, sudah aku manyimpan di Reny Chip Fans Club, RHENY Chip Fans Club. Kalau Instagram Reny Chip, Reny Chip, RHNY Chip. Kalau YouTube den, Reny Mawar. Reny Mawar. Wuih! Ado nan buek konten sen di YouTube sanak. Tu masuak di iklan beko kan. Den lu manarimo saketek, emang ku 100 dolar. Kok sabanyak yang di Facebook lah manonton YouTube den ko, bara ka sanang sanak, sampai 600 urang. Ya, bara ka lasuah itu, bara ka sanang itu ah. Komen lu nak kanai bacoan sadolah. Paketnyo kabih itu nyo. Kalau live di YouTube ko. Samuo itu sanak. Iyo. Paruik litak, mato takantuak. Eh, paruik litak, mato takantuak. Paruik litak, cirik tasasak, mato takantuak. Ah, nan di lua sanak nyanyi Tatahai cini, Cip. Anisa Tanjung. Tatahai, tatahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, tala. Tatahai, tatahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, lera. Tolong uda sadari, asik. Den ko punyo laki, apo uda ndak tahu diri. Manggaduah urang balaki, ki, ki. Uda kan masih bujang. Carilah nan perawan, bukan gaduah bini. Kan 10 minik, waktu itu live ko. Makan santa lewat tu sanak. Makan lamak yo sabananyo lah ado kutu. Karuang tunjuak pakai limbek masiak. Padeh, sanak padeh bali karupuak ko nak. Lah manyelang-nyelang salero lah mancaliak ni ka makan ni. Ka dibagian, beko dibagian ko live ni ko. Paliang talok kuai anam urang beko tu nyo. Langang dunsanak urang nan lalu raminyo. Suka bana ado lai. Live di Facebook lah. Makan malangek, manyungkah malantak. Lah di-share, di-share, di-like, di-subscribe. Welcome back to my channel. Welcome back to my channel, Reny Mawar, RHNY, Mawarnya pakai D. Mawarnya pakai D ya, Mawar. Sabana rancak. Apo nyanyinyo rancak? Iyolah. Sabana rancak. Ah, beko. Kalau 10 minik, sanak. Supan-supan. Ah, bye, sanak Nicip. Bisuak sambuang sanak ya di live streaming YouTube Nicip. Jan lupo subscribe, like, pokoknyo takan tanda lonceng. Jadi pas den live di YouTube, abih ko tapo sanak ko tu ado pemberitahuan notifikasinyo kan. Oh, dek ko limo ampek lah, apo. Urang nan ka manga namonyo. Nan manonton. Oke, salam Cipers, Cip. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Cip sadolahnyo ya. Semoga awak dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, sehat selalu. Salam Cipers selalu. Dadah, dadah, dadah.